ipasabot mo, Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Hapon, damarian, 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 damarian. Good afternoon, Pilipinas. Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, kumusta po ang mga birthday ngunyan? Haberday, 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 haberday. May mga travel ngunyan, maray na aga po sa Sendo Gabos. Ay, kumusta po sa atuyang hapon? Kumusta lamang po sa atuya ng mga merindalan? Ngunyan tabing aldaw. May mga birthday ngunyan, haberday, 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 haberday. May mga travel ko niyan, habe-habe, ha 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 ha. Kumusta ba? Ano ba to? Gari, kuya nimi, namamatay ko, garipig, gari. Namamatay ko, kuya nimi, garipig ako na ako ah. Garipig din dismonuria ako ah. Saan nga? Gari, garan dismonuria ko mga tugang, nasa tuhod. Gari ang disminuria ko mga tugang nasa tuhod na panodoy ni at si Kuya Nemi Floran sa tuyang partner sa technical department. Kumusta lamang po sa tuya na mga may travel ngunyan? Uy, may mga bareta so sa tuyang ano ini ha? May bareta si Jasmine Bausing. May bareta si Jasmine Bausing. Mga election gun ban sa Region 5 nagkapiraan mga nagbayular. Yan ha. Sige daw, tara montado mo na ang report kan sa tuya na mga interns na mga mahihigos ha. Aramontada mo na ang mga reports kan sa tuya na mga interns, mga tugang may kinaraman sa mga violasyon tungkol mga tugang sa gun ban. Jasmine Bausing on the line. Jasmine, good afternoon. Maray na akong VP, maray na akong mantagi sa tuyang mga paraantabay. Nakatanaan Police Regional Office 5, nin 39 ning mga individual nagbayular sa election gun ban 2025. So ring datos kung sa indang opisina, igwaning 21 na nagbayular sa iginibong police response and patrol operation. Sampulo sa anti-illegal drugs na igwa manahilingan in badil. Anom sa gun bypass operation, amantang igwa maninduwa sa other law enforcement operation. Ini ang regional violation na uminanto sa 39 nagbayular kung kan primerong aldaw kan gunban hasta kasuhapon ika-26 kan Marso. Sigun kay Maria Luisa Kalubakib, police officer at tagapagtaram kan Public Information Office kan Police Regional Office 5, naging mahigotan sa indang lakdang kung kan pag-sarin election gun ban, lalo na nguya na masunod na aldaw, ning huli ta iyo ini ana primerang aldaw kan campaign period. Mientras tanto, magigirumduman na nagpuon ka Enero 12, ang election gun ban na para sa ngunya na taon na epektibo hasta sa ngunya na Hunyo 11 sa katuyuhan na malikaran ang election-related violence. Pero may Jasmine. Yes po. Napot mo si Madam Malo, Lieutenant Colonel Malo Kalubakib kung may na-file kay kaso? Dahil ko po yan, VP na apot sa iya po. Pero confirm yan na yung number of violators tabi Yes, sa po. gun ban sa probinsya, sa Bicol Region. Yes po, VP. Okay, very good. Sige. Okay po, iyan ang Bareta Hali Ibigbi sa Luwas, Jasmine Bausing, intern Haling Bicol University, DCGB News. Salamat, Jasmine. Sa report. Hali po dyan sa luwas. Ang sa tuya, aling muna yan, di ba? Good afternoon, tabi kay... Good afternoon po. Pabati po kay Hermanang Benita Sun. Birthday ngunyan. Taga Pantaw, Purok, Barakuda. Salamat po. Nakaantaway po sinda sa imo. Salamat po. Uy, good afternoon po, Madam Benita Sun. Happy birthday po sa imo ha. Mga birthday sa mga tugang. Dahil ako din na kinagkapal daw.
Na ngayon nagprogram duda nagkubrahan na ako kaiyan. Gani nagkubrahan na ako kaiyan. Di magdininda ko na dangog. Ade. Tabi bunusan ko man kamo di nagparara dita. Pag ako nagtama sa luto, ang sa kuyang promo digdi Kuya Nemi, man ako sinakong bagas. Ang apod tabi ayuda ni Henry M. Man nandaog. So oras-oras may sarong sakong bagas. Oras-oras may sarong sakong bagas. Di ba Kuya Nemi? Ano na naday kita kaan di nga day kita kaan ampag 2028. Tudahan ta na ki ayuda. Anak ka bugtak sa bagas, Henry M. Bagas mo, ayuda ko. Dengan yang katultuloy naman yan sa'yo, may gitara naman ngunya na hapon. Kumusta sa bagas tabi? Ano namit? Oy! Kumusta sa bagas? Ayos ang namit. Sabi ni Kuya Nemi, okay man nga ang namit. Talaga? As in tunay as in tunay tabi sa bagas, the best. Nyan. Urog man na kamo, tabi ngunyan. Last na po ngunyan. Kaya, sabi kan mga parating dyan sa saod, salamat po! Anong nga kung salamat? Tapos na ngayon so ayuda. May bintana nga kami sa bagas. Dahil nga ako. Mga pirang simana ko yan ay malampaskan. Mga 2 simana, adi. Pero maray na po yan, nagwa kita. Parang nakakatabang man yan sa mga nangangaipo. Sa totoo ko yan, Nemi, may hinaputan sa rong kandidato. Ano nga po reaction mo ka na pigparataraong iyan? Ano man si bagya sa kuya Nemi? Ay, maray nga yan, Ray. Kandidato siya, naday siya sa posisyon, Noel Manalo. Hinapot ko siya, bilib ako sa iya eh. Hinapot ko siya, nganya ko, ano tabi ang masasabi mo dyan sa paingurag na ayudang pigtatao? Kan mga tao, sa mga tao. Ano mo sabi niya ko yan? Ay, maray nga yan, Ray. Nagkakatabang nga yan sa tuya yan. Maray nga nga igwa ka yan. Kwaraon sa nangyanin da. Diba? Ako sa linggo man, positibo, nakakatabang. Sa satuyang oral daw na pagkabuhay, nakakatabang man iyan, tabi. Diba? Magayon, mga tugang na nakakanamit kita kayan. Diba? Kaya lang, di kinakaisipin, magtaong isira. Duman kita nagkulang. Deng isira, tabi. Bago, correct ka mong isira, biyo pa, naka 25 kilos nga ako, BP, so isira na sana ang wara. Nagka-problema palugod ako, tamay pangsap na, warang pang isira, nailing mo na migong gibo-gibo mo yan na. Natawanan ka ng bagas, mga problema, ikaw naman daw sa isira, migo, pa'y napag-asahan man, iasa mo naman sa nagabos, 25 kilos, palakaw-lakaw man sa kodig di sukuan. So, 5 kilo sa namigaw. 5 kilo lang. Di ba? 5 kilo lang. Tangani na, gari, magurog man naman lamang kita. Di ba? Ay sandali daw, Mas Bateño kontra Mas Bateño sa palarong Bicol Football Championship. The best man. Ano? Siguro, ini Kuya Nemi, magkalaban ka ini, so Masbate City, Asinso, Masbate Province. Ano ko yan, Nemi? Masbateño kontra Masbateño para sa... Aram mo, dako lang matibay sa football dyan sa Masbate, sa totoo lang. Dako lang matibay dyan sa football, mga tugang sa, sa probinsya kan Masbate. Kaya, konsin elingaw ni, ang championship pala ngunyan sa football, sa Pigigibo, mga tugang na palarong Bicol, iyo po ang Masbate, mga tugang against Masbate. Aramon daw po ang detalye sa report ni Joanna Agripa, ang babaeng may pagka-Koreana. Joanna, good afternoon. Marhay na hapon, VP. Marhay na hapon sa mga paraan tabay.
Mahampangan sa Football Championship match sa Agaan Masbate City kontra Masbate Province para sa palarong Bicol 2025 matapos magdominar ang parehong grupo sa ginibong semifinals kunya na Aldao sa Bicol University Sports Complex. Sa Inutakawa, tinambakan kay Masbate City ang Kamsur sa puntos na 7-0. 7-0. Hasta gina naman kan Masbate Province ang maigot na laban kontra Sorsogon Province sa puntos na 2-0. Sigun sa coach kan grupo kan probinsya nin Masbate na si Romel Fornea, dakulang orgulyo sa bilog na probinsya kan Masbate na maghahampangan sa championship ang Masbate Province as in Masbate City football teams, alagad makawat manggilayon sindanin patas asin babaluong daugon ang defending champion na Masbate City. Isa sa gibo ang championship match para sa secondary football boys kan palarong Bicol 2025 sa Aga. Petsa 28 sa Bicol University Sports Complex. Joanna, Yes, sir. pag nasisayan manggana dyan, iyon ang champion sa football. Yes po, sir. Mati, kung sabihin, ang mga taga Masbate may abilidad sa football, ano? Iyo po baga. Diba? Dinaog kan Masbate City, Masbate Province, ang ibang mga probinsya, buda, syudad, sa football, sinang duan magkalaban. Yaon sa indan may mga kwan, yaon sa indan may mga, ano yan, may mga aces, pag-abot sa football. Adi, Yes, VP. ang football ba, pag-isipa ang bola kaya? Yes, VP. So, pig kakaputan ang bola, anong apod ka ito? Rugby po itong Rugby. pinakakutan ang bola. Nagdudukot, ade. Nagdudukot. Okay, sige, Joanna. Iyan ang dagdag na bareta digdi sa luwas. Johanna Agripa, Internaling Bicol University, DZGB News. Thank you, Joanna, sa report. Hali po dyan sa luwag. Daling mo na yan, Kuya Nemi. Ano? Nagpailing, gusto sabihin, in other words, mga tugang, yaon tabi sa Masbate, ang kwan, yaon tabi sa Masbate ang mga matitibay na magkawat, nin football, na football sa bitis. Basta ka ito, ipigistorya ko dahil sa Ronaldo, kami ang football mi ka ito, ang pagagamit may mga tugang tagas na nyog, so tubagang alang na nyog. Yan paggamit mo sa bulod kan, alang na nyog. Aram mo, yan dapat nakawat kan mga Pilipino. Dapat yan ang pakusuguntang kawat. Takita, nagpaparabaral o kita magpaparabarasketball. Na di ba sa to? Haralipot. Dapat kita, mga tugang football, softball, yan. Yan kita mga kwan, mga matitibay, pag-abot sa mga arog kaya na bagay. Okay? Alas 3:27, oras mga to, alas 3:27, alas 3:37, oras mga tugang sa Pilipinas, ang mga oras na yan, tabi, oras na para aramon ang mga helang kangatay sering sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis. Mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kung day magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayanin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, iyan po mga tugang may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid sa po yan antioxidant na makatabang po mga tugang para sa pagpakusog kan sa tuyang immune system. Epektibo man yan sa pagtaon ng proteksyon. May bisyo ka man o dai, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Mabakal mga tugang sa mga panginot na butika nationwide. Hello, good afternoon. Migo, wala pinon. Good afternoon. Ngunyan, migo sa mga palaro, igwa pang discastro tapos udya bilin to. Igwa pa. Yo. Igwa pa. Kaya mga amigo, ano yan, sikaton niyang kayo doon, wala pa yung mga surusipak tatraw na yan. Oh, pigagamit may kan amigo plato. Sa totoo lang, plato. Iyo. Pinagkakawat kami kan sa bulo, daing paros. Iyo.
platong Pero gamit yan, mo. susukol ka na, kung tirang nito ang nabo ka na. Iyo. Pareho yun, di ba? Ang javelin throw mo na discastro. Oo. Kundi nga, amigo, titira mi kang gapo. Ikaw man susyat po ka na, amigo. Ang sapot, iba? Oo. Ang sapot sa kasabitis. Agul ako kay amigo, ano na yan, pinagali na. Day-dayan magyaray. Yan ba javelin throw? So, tumagang so, gari baga, garod. Iyo, So, alaba? matibay yun Oo. yan. May matibay yun kahit to yan, amigo, di sa ligaw. Oo. Nilahing mga agta. May lahing agta. Oh, kami kahit tumigo. Ang totoo kaya na, uyan baga na, so, naglabyog sa taas. Ano nga pagkaan? So, ha? Paul Ball. Pole vault. So, harap kikawat ni Geo Viena. Nagkakawat kami kanmigo sa ibong kansalog. Iyo. Tapos Minalabyog kami sa ibong kansalog. Iyo. Pag napasala ka sa tubig ka mabagsak. Ikaw pa nga ni Kandigo natin baga. So, parawat baga. So, panang race baga. Soren. Mambo still race. Yeah. Pero wala na ito, ano? Day na ito, wala na ito. Ang lupoy, Domingo. Pangbari sa... Panglako ito, pangbari. No. Iyo, amigo. Okay, sige ikaw. Salamat. Di ba? Ano mo, marami man ako kaya, hindi na ko lang kung ang nagkakawat ako ito. So, volleyball, kawat ko ang kahit kan high school ako eh. Budang, na, kung ano yan dating punong barangay, hindi saan kapitan sa Anislag? Si kasarabi ko sa Bicol College, si Kapitan Kang Anislag. Di ba yung volleyball? Kung minatagal yan. Varsity and game. Mati ba yun minakawat yung volleyball? Si naligaw ko lugod si kumangaran ni classmate. Nalingawan ko eh. Obay na. Mananaw daw kita ngunyan kilod lamang ta sa agabaga eleksyon. Mag-relax lamang kita ngunyan. Ngunyan ko natanto kaya matibay sa mga parakawat ki soccer sa Masbate. Arami kong nata, mukong nata. So na pangyayari last year baga, flying kick ang nailing ko sa video. Latusunta ka. Dahil amigo, magayon na sa karawat ngunyan. Disiplinado na, tabi sa mga karawat ngunyan. Alright, okay, sandali lang. Mananaw daw kita kikuhan ngunyan sa ospital, adi. Mananaw daw kita ngunyan, Mananaw daw kita ngunyan kikuhan, load na 100 pesos, adi. Aramon tamo na so mahiwagang tanog, tabi, ngunyan na hapon. Okay. Ay, may nag-aapod. Pero, kwarta ini. Hello? Yes sir. Ano po yon? Bossing. Apo, si Lori? Ano yun? Si Laura. Oo. Okay. Apo. Oo.
gatas hatod sa indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor naman ang laoman ta, si Consi Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Consi Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ASUS! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131, ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Pinky on mo, baby. Kaiba si Henry M. Yeah. Ang lalaking hindi inuumaga. Orasyon mga tugang sa mga kandidato. Mga kandidato na mapuon maglibot-libot sa Indo sa agatabi din Biyernes kaliskisan Indo. Kung sino talaga nararapat sa pwesto, kung talaga sindang sa inyong iboboto na nga nini magbasol sa ngapit na panahon kung iyang gigibuhon Indo. Mga kandidato, ngunya na panahon, pirming nakaulok, mga maugmahon pati, pirming nakaabrasa, buda, pirming mga presko. Dahil takaram kung paglawgan sa uton sa inyong mga reaksyon kan kamo nakahuron, buda, tabi pag-atid-atidan Indo. May mga kandidato na mga honesto, kandidatong mga magayono, nanugali, kandidatong mga marayon, kandidatong makayoson, kandidatong magakalikasan, kandidatong mga matindihon, kandidato tabi na mga marayon, kandidato na mga saroon agom, kandidato nan aki sa saro sa inyong agom, kandidato tabi na mga tultulon, kandidatong mga marayon. Iyan tabi sa inyong pag-iling-ilingon, kung iyan tabi pwede sa pwesto sa ngapit na mga panahon. Kandidato tabi na bako man mayamanon, kandidato na mga tultulon, kandidatong makayoson, kandidato na sa inyong mapagkakatiwalaan, kandidatong lig-akasalan, kandidato tabi na mga marayon. Pero kung nailing mo na ang kandidato sarong sarawayon, kung ang kandidato paingoragan agom, kandidato baga na paingoragang aki, saro iba-ibaan mga misis, pagdadalin do kung yan tabi pwedeng ibugtak sa pwesto sa ngapit na panahon. Kandidato na mga tabilonon, kandidato na mga pakarauton, kandidatong mga sarawayon, kandidatong mga parainomon, kandidato tabi na mga parabuyongon, kandidatong mga sarawayon, kandidato na kung anong pagiro-hiro, paguna mo garit sinda mga tugang malainon, mga kandidatong mga matarayon. Sa natabing pag-iling-ilingon kung sino sa ibong susuportan sa pwesto sa ngapit na mga panahon. Ang kandidato na mga mabuuton, kandidato na sinda mga tugang pwede mong pagkiuronan, kandidato mong pwede mong solisitan, kandidato na pwede mong dumanon. Kung ang kandidato dahil mo na iling, di pisilit tabi ang pagboto, kundi pagtaga-iling-ilingon, kuha kasinda mga tugang mga marayon. Dahil man kay po na iboto mo ang mga makwartahon o dahil kwarta pwede man tabi yan kung ano man ang paipit pagtaga-isipon. Kung pinaipit ang kaninda kulaunon sa ngapit na panahon pag-abot kang eleksyon, may desisyon man ika na dahil mo sinda ipagsurat duman sa bilog na hugis itlog na pwede mong i-shade. Tabi kan pintelpin na maitumunononon. Ani ba patabi iling-ilingon kung sinda man ang nakatabang sa tuyang sitwasyon kung dahil man tabi bay na pagpara iling-ilinga sindang bilogan ang pangaran sa pag-abot tabi kan balota ni susot mo duman sa machine na electronic na nga pod kay to o na pinagasusan kang gobyernong mahalon.
Ang mga kandidato na pag-una mo, pag-iapot mo, din katutulan simbag, bahala ka sa buhay mo kung ang gusto mong pagkaputon kang pwesto na mahanggan sinanin tulong taon. Mga kandidato, mga tugang na mga marayon pagtakapili-pilion. O mga kandidato na sa aga magpaparalibot-libot, pirming nakaulokon. Sinda mga tugang iling-ilingon mo kung talagang pwede kung ang kandidatong an mga tugang mga tultulon. Kung ang kandidato deng hali nin korupsyon, kung ang kandidato tabinan bako masinimiton. Kung bako masinimiton mga tugang sa sendang mga agom ipidi man tabi na sa imong pag-isip-isipon. Kaya sa aga mga tugang ang mga gigiribuhon kung ano-anong mga gimmick ang mga mariparomo sa kapalibutan iyan tabi aramon. Didi po sa estasyon kan DCGB Radio tayaon man kami dyan pwede tabi kami sa endo na magreparo kan mga gigibuhon. Kaya mga tugang ang pagpurong karampanyahan sa endo tabing pag-iling-ilingon kung pwede talagang pagkatiwalaan ang mga tao na nag-file kang kandidatura sa ngapit na panahon. O kung ngingili lang ka sa sarong kandidato, pabayai sana iyan, bahala saban sa pwesto, kung siya mga tugang makapwesto, iyan tabi tao man ibinoto. Sering man mga tugang iling-ilingon nindo kung ang kandidatong yan pakapakaraot sa kapwa, siya bagataba daw nakabugtag sa pwesto, kaya adala nindo. Ngunyan na mga panahon, may mga kandidatong mga pugion, may mga magayonon, may mga may tumito, may maputi-puti, guamang ki mga matabaon, guaman tabing mga kalbuhon, may mga mabuhokon, may mga bigotilyo, may pandok mga makinison, igwang garing mga artistahon, may mga babinalihon, may mga matibayon magtarambuda, mga tugang matibayon magburobayli, nagburot-burot sana, gari ka mo papatudon. Di baraylihan sana kita urog mahon, kaya tabi ibubuto ko ngayon ta kung inapangarak nga akon. Bala ka mo. Bala ka mo. Bala ka mo kung ano sisang gusto tabi nindo, mga tugang na ibugtag tabi dyan sa pwesto. Basta ako ano man sako na ako yun na nakapili na ako. Alala. Ay, ano yun? May kliyente ini. Hello? Ay. Hello? Hello? Yes, sir. Po. Check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the teachers wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother Louie. You see, brother Louie. I'm in love, set to free. She's only looking to me. Only love breaks our heart, brother Louie. Only love's paradise. She's only looking to me. She's only looking to me. Oh, let it Louie. She's on the cover. Brother Louie. Oh, tell me what it's doing. So let it Louie. 'Cause I'm a lover. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Pasensya na kamuta, naghahanap buhay lang. Pasensya na po, naghahanap buhay lang. May igwa akong kliyente para senador. Gusto na magpa-advertise sa DCGB. Pagdadagong nito, bala na kamo, Isay nga niya yan. Basta, bala na kamo. Kami baga digin, nagkukuan baga kami. Kaya ko lang kung mga kliyenteng senador, bala. Pag nadagong nito, nag-undi, bala na kamo, yo.
Basta ang sayang pagko-close ko ngunya na gari ma-plug sa DCGB kan advertisement niya. Gari Binindo. Basta Binindo yan. Di ko na itaramtam, di pa man nagbabayad. Great yan ka na ugali mo. Napatawan na ka mong klo. Basta, ano kaya? Basta si artista ba ka na? Anagong artista? Artista nago. Tengon na tade. Artista nago? Ano, nana? Kaya aram mo na kuya ni Garo na mo na kuya ni artista nago? Artista. Para mo na lang nindo yan. Okay? Obay naman param na ako ta. May meeting akong alas 4. May Zoom meeting akong 4 o'clock. Maparam lang una. Tabi ako digdipo sa tuya na programa. Si Richard. Overqualified balan niya kita, sir. Garo yung Migo. Ay, Migo! Amigo! May meeting baga kita ngunyan. Alas 4. May board of trustees meeting kita, Migo. May kuwang kita. Special board meeting kitang 4. Yan naman. Asin naman. Buda, sa aga bagay, alas 6, igwa kita kikuan. Induction ceremony. The best. Gari man kalawas naman sa barong mo dyan, Migo. Richard Opeña. Mabuhay, amigo. Mga tugang, salamat kansa ng pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon sa Indogabos. Figaro, Figaro, Figaro.